Korneli, na sach ket e-giz Ah, chom fur 'ta, chom droch Ah! Perak em eus graet Korneli outañ? Ha bugale a felle dezho kaout ur c'hi. Met e penn-kentañ o doa graet Kernounos anezhañ. Ya, bloavezh al lizherenn K edo Kernonos. Bon, evit ur c'hi, ha ha ha, me eo 'm eus cheñchet. Korneli ha Kernounos a veze lakaet kostez-ha-kostez alies. Korneli, sant diwaller ar chatal, ha Kernounos, doue kelt ar chatal. N'eo ket diaes kompren. Korneli a oa bet pab en trede kantved, hag e Roma d'ar mare-se ne oant ket tomm ouzh ar gristenien. Ranket en doa skampañ kuit. Met Korneli ne oa ket Korneli Korneli ne oa ket aonik anezhañ. Korneli a ouie e oa nouspet soudard d'e heul. Perak? Blambeta en deus divizet talañ outo. Aet e oa skuizh en ur mod. Gantañ war e hent e oa daou bennejenn o tougen e draoù. Hag int erruet 'tal ar mor. Ne c'helle ket mont war-raok ken. Kornil a gemeras ur stumm munut, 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 munut hag ez eas da guzhat e-barzh skouarn ur pennejenn. Gortoz a reas e errufe ar soudarded ha paf! Treiñ a reas anezho holl e pezhioù mein war-sav. Ya, ar memes pezhioù mein a vez graet peulvanioù anezho hiziv an deiz. Abalamour da se eo ma vez azeulet Sant Korneli e Karnag, met e Pleheneg Morbihan ivez. Ha me 'lâr deoc'h, ur sant ken galloudus n'eus ket bet kalz anezho. Sant Gweltaz marteze. Oh, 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 ne oa ket ur mennozh mat sigardiñ anezhañ. Korneli, chom a-sav! Met n'eo ket gwir ki-daonet kozh ki brein! Oh, ar chaseour, n'eo ket evit gouzañv an unanwisk, ar chaseour! Korneli! Allez, soñjomp ervat!